Ni sa bula vinaka, ni sa kidavaki tiko ki na yaua ni veidredrevaki ena veiyakavi na Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. O ni na vakarorogo tiko mai qo. Right. O ni na sarasara tale tiko ga mai. Io. O ni na raica tiko ni yali o taciqu. I vo tacimu? E dua na tauvimate levu e tarai koya na noa. Na noa, na noa na siga ni sota ni tiniyavu. Oti ga na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi na noa, sa tukuna o koya me sa vakatotolo i vale, sa vaka e vakila e dua na tauvimate levu sa tarai koya. Rairai levu beka na nona patipati o koya na noa. Ni a tukuna tiko, Babu o tamana. Io. Ni ratou soqo tiko na bogi, na soqo vei tiniyavu na nona siga ni sucu na nona daughter in law. Oti ya sa gunu tiko o tamaiyavu, sa qai tukuna o tamana o Babu me lai moce. Sa lai davo o koya, baleta na nona cakacaka nikua. Qai rogoca tiko o Babu ni tingting tiko na message nei tiniyavu. Sa taroga o koya, i daughter in law, o cei sa tingting tiko? O cei sa message tiko? O cei sa message tiko? Sa qai tukuna ga mai ni sikina lataki tamayavu, ni sikina ni cava ni. Sa message, so, okay, message tale tiko mai na rumu. Ke bale o taciqu tiko mai na rumu, qai message tale tiko mai vei tiniyavu. Message tale tiniyavu mai. Me cava e message tale tiko mai? Se macala sara ga, baleta ni birthday gift bag se cava, se baleta. Ni sa mai soli na birthday gift. Right. Vakanuinui vinaka tu yani taciqu, Demesi ni mataka. Right. Kedatou sa na rawa ni na mai sota tale ena Dredre Ga Mo Cegu, sa keirau masulaki iko tiko ni qo. Io. Mo na bula vinaka. Right. Mo na rawa ni na mai qarava tale na Dredre Ga Mo Cegu. Ra dau mistake iko sara ira na dau vakarorogo. Right. Ena veiyakavi kece sara. Au sa taura tale tiko na gauna qo. Io. Meu na vakabula tiko ki vei ira na luveda gonevuli. Io. Ena secondary school ena taudaku kei Suva. Donu vinaka sara. Era gole tiko mai na maritime zone, era gole mai na vualiku ni noda vanua. Right. Era sa tu qo ena koroturaga levu e Suva. Right. Mera mai marautaka na qito levu ni Coca-Cola Games, e tolu vakadua na siga. Sa dina. Siga Lotulevu, io, Vakaraubuka, right, vata kei na siga Vakarauwai. Ei, vakabula yani vei iratou na gonevuli ni Adi Maopa, mataka nikua. Tiko ga suka na vakacaba siga. Gole sara ni vei keitou Aunty Nora. Tukuna tiko ni ratou na gade tiko mai na gonevuli mai na Adi Maopa Secondary School mai na Yatu Lau. Sa malo, sa malo, dou bula vinaka, dou bula vinaka. Ratou qai laki sarava ratou na iyaloyalo, na nodatou tabana ni Vitaba. Koya na iyaloyalo ni Cokes na yabaki sa oti, ratou sa qoroqoro. Vakabula tu yani vei kemudou kece sara, malo bula. Vinaka vakalevu sara na kena talevi tu mai na vanua ni kakaburaki, na sala ni kakaburaki na Viti FM ena siga vinaka nikua. O ratou na gauna ratou vodo oga mai kina, ratou kele mai na koroturaga levu e Suva, ratou kele tu mai na 2 na kaloko na mataka lailai. Oi! Ratou kele mai, io, na basi me na usai iratou mai na wavu, me kauti iratou vua na nodratou icili, na basi ni Nasese. A cemu! Iko kila vinaka na Nasese basi. Kele tu na Nasese basi, qai bokobokoca kece tu o draiva na cina e loma ni basi. Eratou viavia le 15 tiko ga na gonevuli mai na Adi Maopa. E sa dina. Ratou sa vodo sara vei na basi. Na gauna sara ga time taka sara ga o draiva, ratou sa vodo kece sara tu ga na 15 na gonevuli mai Adi Maopa. Io. Ratou dabe sara tu ga. Qai waqaca vakasauri na cina ni, ko na cina Ko na cina dui roka. Ko na cina dui roka. Oi, au, e. Tiko mai na loma ni basi. Qai tucevutaka na ivakatagi. Sa ratou qoroqoro ratou. Tukuna ratou. Io. Keitou dau rogoca tiko ga na italanoa ni Nasese basi, io, mai na koro. Keitou sa qai mai vodoka, keitou, io, sa qai mai raica sara ga, sa ratou qoroqoro ratou. Ratou sa veireki tu loma ni basi. Ratou vakaraica tiko na cina dui roka. Io. Qoroqoro ratou na vadugu ni vakatagi na loma ni basi. Right. Vakacava mada na valelevu, e so vei ratou na wekadatou qori sa ra na qai gole tiko mai vakadua i Suva. Vakacava na nodratou sa yaco na stadium? Sa ratou curuma mai qo ratou na loma ni city levu. Oi, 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 mai, mai, mai. Suva sa qai biuta yani qo na Nasese, ratou gutuwa sara na nodratou icili i Draiba. Mataka lailai ga ni siga tarava ratou yadra ga na moce, ka tale oti ga sa tukuna o masta. Io. Sa da lai sarava mada na stadium. Ratou kau sara va na stadium levu ga na caka kina na Coca-Cola Games. Right. Ratou sa curu yani, ratou sa raica na vale ni sarasara levu, ratou sa dagava cake tu. Ratou sa vakaraica ratou na idabedabe. Sa ratou raica sara ga ratou na tracks. Tracks mo qori. Io, ko na tracks ka vosa na ka me na caka kina ko na veitaucici. Sa ligadratou sara ga ratou va na tracks me ratou vakatara. Io. E tamai nuku. Ratou baleta ratou na gauna ni tereni, na gauna ni cici caka tu mai Adi Maopa. Io, io. Cici tu ga dela ni nuku. E tamai nuku. Io. A ratou vakatara tiko ratou na dela. A ratou vakatara tiko ratou na dela ni tracks. A ratou nanuma ratou de nuku, tara kila ratou na tracks sara ga. Right. Ko me ratou sa na mai cici kina, ratou sa qoroqoro. Io. Na gone ni Adi Maopa. Ni so tale ga vei ratou sa qai gade tu mai vakadua i Suva. Io, butuki Suva. Dau rogoci Suva tu ga sa qai mai butuka. Right. Vodo sara na basi ni Nasese. Lai raica sara na rara levu na HFC Bank Stadium i Suva. Sa ko ga ya. Io. Sega wale ga ni o ratou na Adi Mawa, vakalevu tale vei koronivuli, Maika, vakacava o ratou mai Lakeba? Lakeba. Vakabula tale tu ga ni vei ira na gonevuli mai Vanua Levu. Right. Na Gau. Colo kei Naitasiri, mai Gau. Na veikoronivuli kece na taudaku ni koro ke levu qo Suva. Right. O ni dau rogoci Suva tu ga sa oso tu qo. Ena kena vakarautaki tiko na qito levu ni Coca-Cola Games. Me vakataki koya, me tukuna ga vei iratou na gone mai Adi Maopa. Io. Ni dau tiko dua na vanua eda na lai tape kina. Right, right, right. Na vanua sa na lai cava kina na. Io, de na qai o rai ni ratou kila na tape. Me vakataki koya na gone, dua na gone a cici na gone ni Coca-Cola Games. Ko Vito va na relay. Ko sara ko mo tape taka mai na nodratou mata relay. Io. Ko nona cici tu mai, nona biuta me sa yaco mai va na tape. Sega ni via kila ko sa ratou kalewaki koya na qasenivuli. Me cegu. E cegu, boy, sega. Nona biuta tu ga qo ko vakadua, lai wavoki tale mai vakadua. Then nice one tracks. Qai volaka tale mai ko va na tape, qai viritaka laivi na baton. Io. Tarogi ko nona master. Ei, o sa yaco sara ga mai na tape, a caka tale ko tu, ko sega. Au cudruvaka sara ga ni lailai vei au na rara. Na Dredre Ga Mo Cegu, na veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Qori. Nikua na siga Tusiti, io, na ika30 ni siga ni vula o Epereli. Sa mai cava? Sa mate na vula nikua. Mate. Sa na tekivu tale ni mataka, sa imatai ni siga. Right. Ni vula o Me, ni sa kidavaki tiko yani na wekada. Ni sema tiko mai qo ena Dredre Ga Mo Cegu. Right. Na vakabula sara tu vua na dua na marama qo. Io. O Ilan Litha. Ei, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai Ilan Litha. Au qai gole tiko mai qo na loma ni studio, sa raica na nona message. Right. Kerea tu ga koya ke rawa ni bau nanumi yani ena Dredre Ga Mo Cegu. Ei, vakabula tale tu ga, mai, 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 mai. Vakabula tale tu ga yani qo vei rau na veiwatini, o Mac Rabeta. Bula vinaka, Mac. Vata kei Mere Bai Rabeta. Sa dina. Sema sara tiko mai UK. Drau bula vinaka tale ga na gone o Sunia. Io. Vata kei Matthew Lailai. Donu vinaka. Sa vakanuinui vinaka tu yani na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vakabula tu yani vei Leli, vinaka vakalevu sara na sema tu mai, lewena tiko na mataivalu ni Igiladi. Vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veitokani. Oi, au nanuma de o Leli qo. Io. Au vakabula tale tiko yani vei TJ ena LM49, au sa iri tiko mai na gone yalewa ena vuku ni nodra mai qito ena mataka nikua, vakabauta ni sa lesu tale tiko na gauna qo. Kei kemudou kece sara na lewe ni pasidia o Luisa, vakanuinui vinaka tu ena vuku ni veisemati. Au na vakabula vei Father Aquila Tabalo, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni veisemati. Bula vinaka, Taci. Io, ena tikotiko ni lotu, vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou kece sara, na Father dau veiqaravi tiko ena tikotiko ni lotu ena siga vinaka nikua. Au na vakabula tale tu ga ni Cornwall. Io, mai. Cornwall ena boto UK, kevaka iko na raica na mape levu kei UK. Io. O na raica na boto UK sara i ra. E toka kina na tauni qo Cornwall. Right. Vakabula tu yani vei rau na veiwatini. Bula vinaka tavalequ Kusitino Lewere. Vakakina vei Sera, marama Maqali. Sa dina. Vakabula tale tu ga yani vei John Bob. Io. Sa vakabula tu yani vei kemudou na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena yakavi nikua. Na vakabula tale tu ga vua na qase ni neitou valenilotu Wesele. Io. Qo e Tidworth Fijian Methodist Church. Dou bula vinaka. O Rogosiano Ratabacaca. Mai. Kei na nodratou na o Lusiana Bolokoro, na marama ni Nukuloa mai Gau. Right. Ia, e susu tu ga mai Dama mai Bua. Mai. Au na vakabula tale tu ga yani vei Josefa Vakacokaivalu. Bula vinaka. Kei na nona matavuvale na turaga ni Naisaumua mai Tailevu. Kei rau na neitou turaga naita. Io. Kei Kenasi Maritiro. Right. Mai Kadavu, Mac Rabeta, turaga ni Raviravi mai Beqa. Vata kei na nodratou dui matavuvale. Vinaka vakalevu sara o Manasa Vula. Io. Vakauta tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi nikua. Rairai mataka lailai tiko beka na vanua mai na yasa ni vuravura qori. Sa dina. Ia vei keitou e Viti sa oti tiko na 6, sa voleka na 7. Io. Ena yakavi ni siga Tusiti nikua, na ika30 ni siga ni vula o Epereli. E, vakabula tale tu ga yani vei Baba i Seremaia, sema tu mai qori mai Australia. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Sa dua ga na sau levu ni kakana, Mike. Sa sau levu na kakana, e dua na itaba au tabaka tu mai qo. Na cava? Au kalouca ga ni na sega ni na raica mai vakavinaka va na Dredre Ga Mo Cegu. Io. E tiko qo va na noqu talevoni, au na qai saga meu postaka yani nikua mo ni na raica. Io. Qo na tavioka butakoci qo. Sa dina? Raica ga na vua ni tavioka tiko qo, ka levu tale tiko na vua ni baigani. Io. Qo, raica. Au taubale tiko mai na mataka lailai nikua, pasitaka mai na neitou makete ya mai RB Patel Centre Point, ko na makete ga ratou ya. Batinisala. Io, au raica sara dua na gone ni Tasiri vakateveli toka kea. Io. Au sa qai ga mai duri sara tu va nona teveli, au vakaraica tu na tavioka lalai qo. Qo, e viavia va ga na ka levu ni kadrala. Sa dina. Ko dau tukuna tu va na tavioka kadrala. Io. E ka levu tale na vua ni baigani. Sa dina. Au vaqo vei koya, wai rau. Io. O drau kauti mai vei na tavioka qo? Tukuna o koya qori na tavioka butakoci qori, Ova. Sa dina. Wai, kena ibalebale. O iko volia tiko na tavioka butakoci, iko rawa butakoci tiko mai na gauna qo, iko mai volia tiko. Tukuna o koya, warai. O yau dau lai vaqara noqu tavioka mai Suva. Qo dua na volivolitaki sa caka tiko qo na makete levu mai Suva, qo sa volitaki tiko na taga taveko, volitaki tiko na bogi. Sa dina. Tukuna o koya niu raica yani na taga taveko, au sa domona sara ga. Na taga levulevu na cake. Io, ko mai cake vaqo, tukuna ga ko na kena itukutuku, tukuna o koya, ko i cake vaqo, ko mada raica tu yani tuba. Ratou davo tu mai kina ko na taveko ka heavyweight. Io. Ko na taveko ka drala ka lalai qori. Io. E via tu sara tu ga vua na buto ni taga kece ira. Sa qai dua na ka levu. Ni o na raica yani vaqo i cake vua na taga i cake, eratou ubia tu mai, eratou na taveko lelevu qo, via lima, ono se vitu na vua ni taveko lelevu. Era davo tu mai cake. Ko kece kece ko i ra kece ya. Ko na ka drala ka lalai kece qo. Au vaqo, iko volia na vica? 100 na dola, dua na taga. Sa dina. Sa veitautaka sara ga o keitou na middleman, sa qai sobu ga mai vaqo, keimami sa volia sara ga ni sau vinaka. Sau vinaka, io. 100 na dola, dua na taga, qai keitou raica na taveko i cake, sa bau taveko levu sara. Na gauna keitou sa mai sova kina i ke. O, e vutu sara na uluqu. Io, qo sa na qai caka vakacava qo? Tukuna o koya, ko sa qai veivoli vata kei dua na turaga ni Sawani. Io. Vakabai ni vuaka. Io. Ko na turaga ya me na qai mai kauta kece na taveko lalai qo. Io. Me na qai vakasosomitaka vua. Io. Me soli vua na ivesu rourou. Oi, me qai rawa ni volitaka o koya. Io, me na vesu rourou me soli vei koya na turaga ni Tasi era volitaka tiko na tavioka. Io. Ko na tavioka ka lalai kece qo. Me sa na soli vei koya na turaga ni Sawani baleta o koya vakabai ni vuaka. Qori tautauvata kei dua na wekadatou na vasu mai Ba. Ko ira dau voli rokete ira. Ko na rokete. Kau mai vua dua na taga rokete, na taga qo, taga rokete ko sa bibi vinaka. Ia na rokete ko e 400. Kila? Io. E 400 va na scale, sa qai rawa ni Sa qai tukuna na kena isau, na kena bibi. Kena bibi. Ni o na vakarautaka kina vaqo, tamani bibi vata na kena isau sa. Cawiri vakarua na scale. Cawiri vakarua, cawiri vakarua. Oti sa soli na sede, sa soli na sede, sa qai o koya. Nona qai, a qai mani soba vaqo na rokete me sa vakarau binibini. Binibini. Dua na tamani votu levu tu i loma. Io, raica gona ya. Io. O keda da tukuna tiko ni da tamata lotu. Io. Ia da lawaki ca tiko. Qori gona. E sara ga, voti sa. Voli o koya na rokete, scale taki vaqo, cawiri na scale, cawiri. Oti sa solia na nona sede, vakanadaku o rokola. Na gauna me soba kina vaqo me binibini ya ko na 50 cent, e, $1. Dua na tamani vatu levu tu i loma. Kiki tu mai loma dua na tamani vatu levu. Ke, sa rauta mada na lawaki ca. Eda tukuna tiko, eda lotu tiko vua na dua na Kalou levu, Kalou dina. Ia na lawaki ca vei keda. Sa rauta ga meda na vakaloloma tiko ni da lawaki tiko. Vei kemuni tale ga na cauravou. Right. Ni vakarorogo tiko vua na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Sa rauta na wavoki wale tu. Ena duriduri tu ena bus stop. Qori. Na kerei jibi, na wavoki cake, wavoki sobu, na yadrava tu na bogi. Io. Da bau teitei. Qori. Me tei vakalevu na tavioka, da raica na gauna qo na tavioka sa sau levu na makete. Sa kakua ni da waraka tu ga dua na veitavioka me matua. Dua na Tou waraka me lutu na karoba, tou lai cavuta, tou lai volitaka. E sa sini vinaka sara. Da raica qo na tavioka butakoci. Io. Sa basika sara mai na makete. Sa tiko sara, sa volitaki sara tu ga qo. Sa volitaki sara tu ga qo. Io. Kena ga ni sini rawa ni vakalevu na itaba qo, mo ni na raica. O tiko na qai postaka yani. Kevaka daru voli, daru kania, daru wili tale ga mai na volavola ca ya. Io, sa duru oka sara ga kina. Ko gona ko kanaka. Io. Keitou butakoca mai na tavioka. Io. Sa mai saqa. Io. Sa mai buta. Io. Sa qai tukuni. Dua na kena masu ni kana balavu. Sa qai tukuni iko vei iratou na gone, tou sa cuva mada me tou sa masu. Io. Turaga, io, Jisu, ni vakalougatataka. Io. Na ivakasigalevu se na ivakayakavi sa vakarau tu me keitou kania kana ena mamau. Io. Ena sigalevu vinaka eda Jisu na isoro kei vakabula. Io. Me lai vakalougatataka vakacava na Kalou na ka ya ni o butakoca tu mai. Ie. Na Dredre Ga Mo Cegu ena veitokoni vinaka nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Ni sa bula vinaka tale. Bula. Na Dredre Ga Mo Cegu. Right. Ena veitokoni vinaka tiko nei Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Au na vakabula tale tu ga ni vei ratou na timi, io, ni under 16 ni Suva Grammar. Ei! Qo na rakavi. O ratou tu? Io, o ratou na gole sara ga na macawa qo. Sa dina. O ratou na gole tiko tolu na macawa, nodratou na lai qito tiko i New Zealand. Sa dina. Ratou sa vakavakarau tiko, sa keimami veitokoni tu na parents. Sa veve siga Vakaraubuka beka se Siga Tabu. Io. Ratou sa na vuka kina i Nadi. Qo e matai ni gauna me ra qai vuka na waqavuka na gone qo me ra gole ena dua na matanitu tani. Sa dina. E mai Viti. Na under 16. Sa dina. Ni Suva Grammar, ratou wili tiko kina qo ratou noqu yaca. Au qai mataka lailai nikua. Io. Sa raba tu o ratou junior mai vale na dua na mata veikoti. Oi. Cava qo junior? Sa qai, ta, sa koti sara ga ni qai New Zealand qo. Wili, wili, wili. Ia, vakavinavinaka vinaka tale vei kemudou, ia, vakavinavinaka tale ga vei ira na veikoronivuli eso era dau vakarautaka tu eso na sotasota vaya. Expose taki o ira na noda gone, vakabibi ni tiko vei ira na taledi ni qito. Sa tarogi au ko na, sa tarogi au ko na bogi, keitou sa bose tiko vakaveitamani. O nona na, o noqu yaca qo junior, under 16 tiko Suva Grammar vata kei au. Au sa vakamacala sara vei koya junior. Na imatai ni vanua iko na qai kina na Nadi Airport. Ni o na yaco i Nadi Airport, io, iko na vaqara na desi ni Fiji Airways. Right. Oi, na cava caka kea ta? Io. Iko na check in. Right. Iko na check in, solia nomu passport, me ratou raica ni sa tu kina nomu visa. Ya na vanua sa na qai issue taki kina vei iko na nomu tikite. Right. Mo na qai vodo va na loma ni waqavuka. Oi, na nomu tikite, tovolea mo raica ga vaqo, mo raica sara nomu seat number. Seat number, right. Na dabedabe iko na dabe, iko na sini dabe vakaveitalia e loma ni waqavuka. O na dabe ga ena seat number ka tukuna na tikite. Right. Iko vakaraica ga vaqo ni na volai tu vaqo na seat number va na katubaleka ni vanua na dabe kina, va na dabedabe iko na dabe kina. Raica ga nomu seat number, toro sara na overhead locker, biuta kina nomu yaya, dabe sara va na nomu dabedabe. Right. Ia, na carry bag mo na vodo tiko, o kokoto tiko na waqavuka. Mo me tiko kina nomu passport. Ya na nomu, na ka taucoko ya baleta na check taki tiko vei iko. Ena gauna kece o na check in kina, na veigauna tale ga o na check out kina. Sa dina. Ni sa kele Niusiladi, io, sa na kaci vei iko mai na announcement, sa dara tale nomu beleti ni sa vakarau rua na waqavuka. Io, io. Iko sa na qai vakalewena na clearance form. Mo declare taka kina, Junior, na yaya kece iko kauta tiko yani vata kei iko. Right. Ya mo na qai lai check out kina vei iratou na kasitaba mai Niusiladi. Ni bera ni qai soli vei iko na galala mo sa enter New Zealand. Io. Ia na bula ni lako oqo, Junior, na bula ni vakarorogo. Right. Lai vakarorogo sara vakavinaka vei nomu qasenivuli. Right. Ira na veiliutaki tiko, na veikau tiko vei kemudou. Qori. Lai vakarorogo sara vakavinaka. Baleta o keirau sega ni voleka vei iko. O ta vata kei na. Ayawa. Keirau na tiko yani qo i Viti. Keirau na sega ni vinakata me na rogo mai dua na itukutuku me baleti iko. Io. Ena nomudou tu e Niusiladi. Iko sini lai sarasara. Io. Sini lai wavoki. Right. Iko lai qito. Right. O lai vakaraitaka na nomu vinaka kece ni qito rakavi, Junior. Vakaraitaka na loma ni rara mai Niusiladi. Baleta iko sini kila, io, e so na scout mai na so na veitimi tale ga mai Niusiladi. Tiko tale ga. Ra tu tale tu ga bati ni rara. Ra na raica ga vaqo. Oh. Call this boy, call this boy. Sa rawa ni tauri sara ga kena yacamu. Io. Rawa ni dua vei iko na scholarship. Right. Ni dua na qito rakavi kei na voli mai Niusiladi. Vakacava ke sa tukuna o koya, i ta, vakacava mada kevaka sa yali vakasuka noqu passport? Kia, sa yali. Sa yali sara ga qori nomu passport, Junior, sa warai ni rawa ni o toso. Me cava tale me, na ka kecekece au sa cakava vua. Io, io. Nomu passport, na ivodovodo, na ka taucoko. Io. Sa voleka tu ga qo, me sa vodoka na waqavuka. Io. O koya sa vaka tale qo, o koya vei na mataqali qo, ta. Au rere tale tiko na qai. Ei, ka ko rere, sa rawa qori. Na cava tale o rere vaka? Ka na ko sega, baleta niu lai tiko i kea, kemudrau sini tu i kea. Io. Au vaqo, qo sara ga, Junior, e dua na testing ground vei iko. Right. Ni o sa biuta na matanitu o Viti, mo gole ki na duatani tale na matanitu. Right. Na nomu qaravi iko vakataki iko. Qori. Ni sa sisili oti, io, savata vinaka nomu underwear, vakaliliga, io, mamaca nomu isulu, lobika, biuta vua na nomu bag. Right. Kua ni na vakabuacarataki isulu. O cakava tiko qo i vale. Mo lai cakava i kea. E? Sa tara oti dua na isulu, se sa savasava, lobika vinaka, biuta vinaka nomu loma ni bag, io, lokataka vakavinaka nomu bag. Me sa tukuna qo, i ta, sa vaka mo sa veirere tiko na lako. Vaka mo sa lako mada ga o iko vakayagataka na yacaqu. Levu sara na ka o na lai sotava i kea, Junior, kua ni o lai culture shock. Levu na ka iko na raica e ka vou. Right. Iko se bera vakadua ni se bau raica i Viti. Iko na raica mai Niusiladi. Au sa lesu mai vakavica i Niusiladi. Oi. Au sa tukuna tiko vei iko e so na vanua mai Niusiladi era na veisiko kina. Na Auckland Zoo, na Sky Tower. So na veivanua lelevu na Eden Park. Kemuni na lai sarava na Eden Park, Junior. Io. Na nodratou home ground na timi ni Auckland Blues. Sa dina. Oi. Io, kemuni na lai sarasara kina. Right. Kemuni na lai sarasara na Auckland Zoo. Kemuni na vodo na waqavuka, na kaicolotaka na veika lelevu e tu mai Niusiladi. Io. Sega ena noda vanua. Sa dina. Io, sa vakanuinui vinaka tu vei iratou na timi ni under 16, ni timi ni Suva Grammar. All the best. Eratou sa na biuta tiko na noda vanua. Ena oti sara ga na Coca-Cola Games qo. Io. Ratou biuta. Io. Ratou lai qito, ratou na lai qito tiko vakalima mai Auckland. Oi. Nodratou lesu tu ga mai ya. Io. A start sara ga na Deans. Oi, sa gauna tale ga ni Deans. Sa gauna tale ga ni Deans. Oti tiko na sereki, e? Oti tiko na sereki. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei Master Peli Osborne. Right. Vei Manidia, kei iratou kece sara na itubutubu era na veitokoni tiko. Vakanuinui vinaka na igolegole vei iratou na gone ni Grammar. Under 16 rugby, ena tour tiko yani Niusiladi. Qai mataka lailai tale ga au sa share-taki mai vei na neitou chat group. Io. Sa ra rogoca na message o ira na vuli oti mai Suva Grammar. Io, mai tai. Era mai tu mai Niusiladi. Era sa vakarautaka sara ga na nodra meteresi, na nodra itutuvi, lokoloko, na vanua mera lai vakaicili kina. Sa dina. Ra veitokoni tu ira na old boys mai Grammar, vei ira na gonevuli. Under 16, era na gole tiko yani ena macawa oqo. Na Dredre Ga Mo Cegu, ena veitokoni vinaka tiko ga ni Punjas, proud sponsors of the Fijian Drua. Vinaka, ni sa bula vinaka tale na Dredre Ga Mo Cegu, na kena iotioti ena yakavi nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena loma ni nomuni veivuvale kece sara. Sa tevu tu beka na ibe ni kana. Right. Sa vakarau kakana tiko mo na. Sa qai vaka-fancy tale o ta me curu tale i tuba me lai grog. Io. Vinakata o koya me lesu mai na gunu yaqona qai mai vakayakavi, e sa batabata tu na kakana. Io, kania batabata. Io, kania batabata kevaka uro. Kevaka kana sui uro, kania batabata. Baleta iko, qori na nomu digidigi. E? Tautauvata ga kei koya na turaga Koya e vakaleqai tiko na uluna vata kei koya vinaka. Taroga koya vinaka vei koya leqa. Au toboka mai dua na manumanu. E bula tiko na manumanu qo se mate. Koya, boboko tiko vaqo koya. Tukuna koya na vaka me test-taki koya, koya leqa tiko, e. Ei, vakilakila mada mai, vakilakila mada, iko leqa tiko. Dua na manumanu toboka tiko e ligaqu, vakilakila mai, mate tu se bula. Io, na tukuna koya, koya via malumalumu tiko vale na nona itovo ni vakasama. Na bula kei na mate ni manumanu qori tiko sara ga vei iko. Vaya na noda gunu yaqona. Io, na nomu bula kei na mate na vata vei iko. Kevaka o kila ni na bula vinaka, lai kania katakata na kakana. Se ko tu via kania matamata. Sega, au sa dau rere ko me vaqori me sui. Io. Va, me sa sui ni sa katakata vinaka tu, sa rere vinaka, e. Qai vakamoca vinaka, lomaka kina na moli, boro, dabe, kana, kana vakalailai, cegu vakalailai, qai lai grog. Qai lai grog. O qai vinakata tale iko mo lesu tale mai na gunu yaqona, mo qai cega vaqo na kemu bowl sui. Io. Sa tu tale tu i ra na lewe ni sui, sa tu tale tu i cake na cevata, e. Io, takica ga na cevata. Ni sa vaya na cevata ni kemu bowl sui. Io. Ka ga mo takiva ga na cevata, io, kania na cevata, biuta tu na sui, qai vakatakata na mataka. Qai kania kena mataka. E kania kena mataka. Iko dau kana rawa valequ? Au sa noqu job sara ga, au sa dau kitaka tu na gauna qo, au sa qai ni vale me sa katakata tu na vakayakavi. Io. A sa dabe sara. Io, vita levu na ke sa caka tu i vale na gunu yaqona. Au sa tukuna na vei iratou na turaga, dou qai tekivu tiko. Se vakayakavi rawa mada. Oi, dou vakasara tu ga? Io. Io, vakacava ni ko dau grog i ke, i vale cakacaka? Iko dau suka ga na, vaka, qo suka dredre ga mo cegu grog. Au ni kevaka au sa na kila ni na grog na yakavi nikua, au qai dau via 2, 3 na kaloko na yakavi au sa dau kana. O me vakarau start na nomu job? Io. Sa dau kana rawa, dua na bilo ti. Io. Mo qai gole yani vanua ni gunu yaqona me sa tawa vinaka tiko na kete. Au dau sega sara ni rawata mika. Io. Me dau lala na ketequ mo dau gunu yaqona. Oi. Ia, rawa ni dua rua ga na bilo carata. Oi. Au dau vakatale tiko ga qo, e cava mada da dau mai vunitaka kina vanua ni gunu yaqona ni o sa kana oti. Qori sa kana oti mai. O cei kana gone? Io, io, mai vata tiko, o cei kana gone? Io, io. Au ni gauna au sa kana oti mai kina, ni qai mai vanua ni gunu yaqona, dau vosota na turaga. Io. Au kerea rawa ni vakalalai toka mada ga, au na qai toso cake toka vakamalua ni vakarau ni mequ. Io. Au se qai vakayakavi oti sara ga mai qo. O, iko rawa ni vaya. Io. Au sega. Io. Au start ga vaqo 9. Kevaka au kana oti se sega. Iko dau gunu yaqona me lala na ketimu se? Lala, tawa, koya ga vakababa. Gauna cava ga. Siga levu, tutu, bogi levu, mataka lailai. So na gauna me suti mataqu na dei ni mataqu. Io. A rawa ni gunu. Tavoi tale vana dei ni mataqu. Tavoi tale vana dei ni mataqu. Tavoi tale vana dei ni mataqu. Au talanoa mada. Io, mai. Dua na siga keitou a lako vakacakacaka i Nadi. Keirau vata kei dua na itokani, keirau tiko na otela. Sa caka mai na qiri mai yavusania. Oi, oi. Sega ni macala na turaga qo se ivakatawa tiko ga mai yavusania na gauna qo se sa sega. Oi. Dua na qase ni yavusania. Ko na qase sa qiritaki mai. Io. Kerekere mo na ivakatawa mai yavusania. Me lai dua wale ga na isevusevu. Ni bera ni bata keitou sa na cawiri vaqo na Kings Road, e? Right, right, right. Me keitou lai cawiri tale mai vaqo na Nausori. Se bera ga ni dau toso tale nomudou job nikua, kerekere tiko turaga ni, o, cei qo, na ivakatawa mai yavusania. Io. Me lai dua mada ga na isevusevu. Sa au vaka sara qo vei koya na gone keirau qai vaka tiko, oi. Io. Dua na qai leqa qo, e ca. Io. Ka qo au dau gunu yaqona vaqo vana mataka lailai, me dua na ka me tawa rawa tiko i ketequ. Io. Keirau vaqara. Rau voli twistis. Keirau twistis. Twistis me ciri. Keirau vakayaqara dua na ka vana otela, qai se mataka lailai mada ga na otela. Io, mataka lailai, mataka lailai. Se bera mada ga ni dola valikuri ni otela. Keirau vaqaqara vaqo, sa vaqo vei koya. Set. Kua ni leqataka, toso. Toso ga keirau. Drau valori tiko. Io, keirau sisili vinaka sara vakaisulu. Gutuwa na veni. Keirau gutuwa yani yavusania, keirau sa kele sara vale veivakatawa. Keirau sauma ga vale veivakatawa, qai vakatawa turaga ni Lau. Keitou se veitalanoa tu ga. Io. Sa dua sa vakabula mai yasa ni koro. Io, cola, cola vina. Vaka sara mai qo ko na ivakatawa. Qori, qori, o Taivete. O Taivete. Bula vinaka Taivete. Mai yavusania. Mai, mai, mai. O Taivete qori. Io. Cola vina, cola, o Taivete, o Taivete o koya. Mai kele ra dua, a lulu sara vei noqu friend, e. Sa qai talanoa vei keirau o Taivete. Sa qai vaqo o koya, tou sa na vakarau gunu yaqona qo e dua na isevusevu. Dau qo e dua na mataqali yaqona vakaturaga, e dau lose i yavusania. Io. Na mataka lailai, era dau kilai kina ira na qase ni yavusania, na gauna ni valu i liu. Ra dau yadra ga mai vaqo na moce, sega tale ni se tavoi, se toothbrush. Right. Sa ra mai tavoi sara ga vana bati ni tanoa. Tanoa. Na yaca ni yaqona qo, io, ko dau lose na mataka lailai qo, ra dau mai gunuva qo, na yacana qo na idumu ni veke. Au nanuma, oi, au nanuma de vaqitaki. Veiwali. Veiwali tiko. Io. Au vaqo, oi, Taivete. O drau ka dina, tukuna o koya au dina. Io. Vei na era na qo, era na qase ni yavusania i liu. Ra dau yadra mai na mataka lailai, se na gauna ni valu, e. Io. Se bera na toso i veikau, io, se bera ni dua na vulagi, dua na yaqona dau caka na mataka lailai vaqo. Io. A dau lose, na yacana vei keitou i yavusania. Na idumu ni veke. Turaga kei na marama, sa na cava kei na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu Taivete, ni bula vinaka mai yavusa ni ya, na idumu ni veke. Dou bula vinaka mai na motomoto, ni bula vinaka na wekada mai Nadi. O ni sema tiko mai na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi vinaka nikua, sa cava tale ena yakavi vinaka nikua. Na cava ena veke. Da na qai mai sota tale na Dredre Ga Mo Cegu ena yakavi ni Vukelulu ni mataka ni vakacegu vinaka. Nomuni itokani Mike Radu. Au Mika Qalobula. Ni kalougata ni sa moce.